Saya tidak tahu. Anda yang tahu, yang pernah makan, tanya pada mereka, nanti bagi tahu maklumat itu kepada saya. Okey. Siapa yang pernah makan tu? Masa makan kosher tu, anda ada tanya tak kepada mereka? Bagi homework ya, saya minta nanti. Dia orang ahli kitab atau tidak? Masih ada ke ahli kitab ni sekarang? Ya, kosher daripada orang Yahudi. Tanya pada mereka masa menyembelih itu. Okey, tanya pada mereka, adakah anda menyembelih, apa yang anda ucapkan? Okey, anda punya hak sebagai pelanggan. Okey. Ya. Macam tempat tu nak setengah tempat kan. Ya. Kalau saya melihat mestinya kita waspada dalam makanan ini. Kalau kita ragu-ragu, tinggalkan kalau syubhat. Apalagi sekiranya ada makanan yang halal. Ada pilihan, kenapa harus mengambil yang syubhat? Di kalangan para ulama memang terjadi perbezaan pandangan tentang orang-orang Yahudi itu. Menurut saya, Yahudi hari ini bukan Yahudi yang disebut dalam Al-Quran. Kerana orang yang dahulu yang disebut dalam Al-Quran Ahlul Kitab, Ahlul Taurat wal Injil. Hari ini mereka tidak punya kitab Taurat, neither Injil yang original. Dan setelah Al-Quran itu disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka habislah invalid kitab yang lain. Dan Nabi SAW pernah mengatakan kepada Umar, yang saya sudah pernah bagi tahu dahulu, ketika di satu majlis ilmu, Umar membawa kitab Taurat, dan Nabi mengatakan, sekiranya Musa alaihissalam hidup sehingga hari ini, lalu dia membawa Taurat kan, yakni Musa itu hidup hari ini, tidak ada pilihan baginya kecuali mengikuti apa yang aku bawa. Yang pertama, kerasulan Musa itu sudah invalid, sudah expired. Musa is not Rasul anymore. Dia menjadi umat Muhammad SAW. Termasuk kitab yang pernah Allah bagi kepada Musa AS, yaitu Taurat, sudah tidak berlaku lagi. So apalagi lah umatnya. Kerana Allah menyebut di dalam Al-Quran tidak orang Yahudi, tetapi sama ada ya Bani Israel atau ya Ahlal Kitab. Yahudi hari ini, saya difahamkan mereka ada buku mereka yang namanya Talmud. Talmud itu buku pegangan orang Yahudi hari ini, bukan lagi Taurat. Demikian juga orang Kristian yang ada hari ini, mereka tidak pula berpegang pada Injil. Sebaliknya mereka punya gospel yang macam-macam. Tanya pada Dr. Zakir Naik atau saudara Lim Joy Sun ataupun siapa yang dahulunya priest, mereka sangat tahu bahawa buku Injil atau Gospel yang 4 itu has been corrupted by people. So dari mereka, walaupun sekarang tidaklah menyebutkan misalnya nama Allah, mereka mungkin menyebut yang lain atau tidak menyebut sama sekali. Itu terjadi ikhtilaf di kalangan pandangan para ulama, dan anda mesti memastikan sama ada orang Yahudi sekarang bukan hanya sekadar Yahudi ya, tapi anda tanya kepada mereka, pastikan. Kerana saya pribadi, Nabi mengatakan mafhum sebuah hadis, kalau daging pada badan seseorang itu tumbuh daripada sumber yang haram, maka api neraka lebih utama dia makan. Na'udzubillah min zalik. Dan kalau umpamanya tidak ada pilihan sama sekali, pada ayat yang kita baca ni, faman ittara ghaira baghin, kalau memang tidak ada pilihan dan jika ia tidak makan dia akan mati, maka ketika itu dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi dengan cara dia sendiri sebetulnya tidak menginginkan untuk makan apa yang diharamkan oleh Allah, tidak ada keinginan. Cuma nanti kalau dia tidak makan, mungkin dia akan mati. Islam tidak menginginkan seseorang itu mati dengan cara macam itu, suffer, kerana itu lebih menyakitkan. Dihalalkan ketika itu. Pertama, tadi tidak ada baghin. Yang keduanya, wala aidin, tidak melampaui batas, yakni dia perlu makan hanya pada ketika itu.
Dia tidak boleh masukkan dalam plastik bag, take away untuk 1 week. Dia tidak boleh. Dia hanya sekedar untuk itu saja. Itu ada peruntukan. Nah, Anda pernah tak berada di dalam satu keadaan? Jika ada pernah, ayat ini untuk Anda. Nah, saya belum pernah mengalami tentang kosher ke whatever. Saya pernah pergi hanya ke London, di UK lah beberapa tempat. Ternyata makanan halal sudah mudah sekali sekarang ini. Kalau tidak ada, saya ingin jadi businessman, jual makanan bila perlu, untuk memberi kemudahan kepada orang-orang Muslim. Itu sekarang Anda sebagai negara peneraju hub halal sebenarnya. Dan ini harus kehadapan kita umat Islam. Dan industri halal sekarang ini billion, trillion. Bahkan ingat, orang-orang Eropa sendiri yang non-Muslim sekalipun, mereka ingin memakan yang halal, terutamanya binatang yang disembelih itu. Karena darahnya mereka mengetahui secara scientifically bahawa binatang yang tidak disembelih mengikut seperti sembelihan syariat Islam membawa side effect yang buruk pada kesehatan mereka. Maka ini satu industri yang sangat besar sekali. Jadi mereka sendiri menginginkan itu. Dan sekali lagi orang lain yang mengambil keuntungan. Kita tidak menyediakan keperluan. Saya tidak pernah berada dalam situasi tentang apa yang Anda sebut tadi itu. Ya, kalau ragu-ragu, tinggalkan. Da'ma yuribuka ila ma la yuribuka. Tinggalkan apa yang meragukan kamu pada apa yang tidak meragukan kamu. Kalau memang tidak ada sama sekali, barulah dihalalkan oleh Allah. Faman itturra ghaira baghin wala 'adin fala itsma 'alaihi. Alhamdulillah Allah memberikan peruntukan ini. Ya, mungkin individu tertentu tidak mengalami seperti saya, tapi ada individu tertentu mungkin mengalami dalam keadaan seperti itu. Ternyata ada peruntukan. Fala itsma 'alaihi. Innallaha, sesungguhnya Allah Ghafur, Maha Pengampun dan Rahim. Allah mengampuni orang yang tadi terpaksa memakan harta yang diharamkan, dihalalkan oleh Allah. Rahim itu adalah sifat belas kasih Allah kepada hambanya. Allah tidak menginginkan seseorang itu mati kena kelaparan padahal ada makanan, walaupun itu haram. Tapi muttar, dan muttar itu pada ketika itu sahaja. Dia tidak boleh menggunakan istilah madharat itu selama-lamanya. Dia mesti ada usaha. Ada orang yang menggunakan istilah madarat forever. Madarat enci. Dari dulu sehingga hari ini sudah 10 tahun madarat aja. So kita tidak boleh mengizinkan orang yang seperti itu. Nanti disebut dia mengabaikan ketetapan syariat. Dan nanti madaratnya pun bukan mengikut kaedah agama, tapi mengikut kaedah diri dia. Tidak, kita tetap mesti mengikuti apa yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim.